Eya, lakwana lokha tsiku lija pa 17 Novemba, tsiku limene takhala tikuliyembekezera kuti achipani cha UTM azapangisa convention kuti asankhe azitsogoleri a mipando yosiyanasiyana. Apa yayambika convention ndipo tikupasirani zimene alankhula a Akweni amene watu amapereka mbiri ya chipani cha UTM kumene chachokera, komatu mu mbiri imeneyi mpakana zafika ponena kuti Mu November 2022 ndi pamene tinayamba kulandira mwano, ndipo president wathu anachitidwa accuse. Eyetu, aulula zonse zimene akuti achipani cha UTM achitiridwa mu zaka zimenezi. Kodi Mayi Kaliati aulula zinthu zake ziti ndi ziti? Tatiye tionere, koma asanayambe chilichonse anayamba ndi nyimbo iyi imene anthu amalira. Taoneni amayi awa. Eyetu, anthu ambiri alira, nyimbo iyi yakhuza, amachita kumva kuti mwina achilimawo akuwaona kuti ndi awo. Ayi, anthu anakhuzidwa. Tikachokapo tikupasiraninso zimene alankhula amayi awa zokhuzana ndi akuti chuma cha ku UTM. Kodi amachitenga kuti? Kodi akuti zimayenda bwanji? Nanga pamaliro a Chilima ndalama zinayenda bwanji? Tete ntionere, tapangani like, tapangani subscribe. Tinayenera kutero tilemekeze mzimu wa Dr. Saulos Chilima kuti use mumtendere pomwimbira nyimbo yake imene takhala tikuyimba nthawi zonse pamene takhala tikumsowa pakati pathu. Ndipo tithokoze mzimu wake uli nafe pakati pompano umene watipangisa kuti tsiku la lero tikumane mmene takumanira muno. Ndipo ndi pemphero ndi pembedzero lathu kuti tsiku lonse la lero tilisire m'manja mwake kuti mzimu wake utisogolere pamene akutipemphera kwa Mulungu kumwamba kuti zonse zochitika pamalo pano zichitike mwakufuna kwa iye. Tinanena paja kuti palibe wina aliyense angalowe musapato zake za Dr. Saulos Chilima, tizangoyika mmapazi okha, koma tizikakamiza chitende sichingakwaniremo pang'ono. Ineyo tsiku la lero ndipereka history yonse ya chipani cha UTM. Tikuthokozeni kwambiri ma regional governor, ma district governor, ma constituency governor, ma directors amayi apa region komanso ma directors amayi apa district ndi atsogoleri onse a chipani amene mwasogolera chipani kuti tsiku la lero tioneke kukongola amene tikukongolera tsiku la lero. Chipani chathu cha UTM tinayamba ndi pasipasi 2017. Tikunyadireni olemekezeka apatron athu, Honorable Masangwi, Honorable Ngalande, Honorable Her Excellency Mutharika kumene ali, Honorable Mai Makuta, tikunyadireni kwambiri, Honorable Makondi, Honorable Chijaonga, nanga kweni, tikuthokozeni. Munayima nji osaopa, osatopa, osafowoka kuti chipani chiyambike, ndipo chinafika pachimake penipeni pamene president athu amene mzimu wawo tinawo pakati pathu ndipo ukause mumtendere, chinakomera kuti 2018 tikachoke tikakhale pa ife tokha. Mu July 2018 president athu anachita resign ndi cholinga choyamba chipani imene inali movement, komanso kenako tinakatsegulira manifesto athu mu July 2018 yomweyo kudowa. Kenako tinakayamba chipani chathu kuchichita launch ndi rally ku Masintha ground. Pa 8 December 2018 UTM inadzakhala ndi first convention ku BICC ku Lilongwe kumene tinakasankha ma members a NEC. Mu March 2019 UTM inachita launch manifesto komanso kuyang'aniranso kuti constitution yathu iyenda bwanji. May 21 1991 UTM inachita contest pa presidential, tinakhala pa ballot, ndipo chimene tikuyembekezeranso kuti tikhale pa ballot, kukhala pakali tatopa. Ndipo tinakwanisa kuchita score 1 million plus votes ndikukhala chipani number 3 pa zipani zazikuluzikulu m'Malawi muno. Simasewera pa nthawi yochepa imene tinapanga, chinali chifukwa cha president wathu. Ndipo tinakhala ndi ma MP okwana 4 komanso tinakhala ndi ma councillors okwana 44, 42, sorry. Pa ma MP 4 aja lerolo tinyadire kuti tili ma MP 12, koma ngakhalebe ifeyo sitilandira ndalama zochokera ku parliament, timatha kuzitumikira mwa ife tokha ngati chipani kuyambira tsiku limenejo kafika tsiku la lero. Tikuyamikire na treasurer general athu amene mwakhala mugwira ntchito yakalikiliki mogwirizana ndi chipani chonse kuonetsa kuti chipani chathu chipite patsogolo mosimphina motani, koma tafika mpaka na pano. Pa May 2019 titaona kuti chisankho sinachite bwino, tinayenera kuchita bwino kukhonza kuposa pamenepa, tinapita ku khoti, ndipo pa February, pa 3rd February 2020 chisankho chinadzabwerezedwanso ndi kupanga kuti tikhalenso ndi 50 plus 1. Mu June 2020 tinapanga alliance ya zipani zokwana 9 chimene mipingo ndi atsogoleri osiyanasiyana anakanyengerera president wathu, ndipo ndi mnyamata akhale pambuyo ena atsogolere. Tikuthokozeni Achilima, munazichepesa, mzimu wanu use mumtendere, munalola kuti ena atsogolere. Ifenso tinavomereza pokukondani a president athu kuti mutero, ngakhale mapeto ake timalandira mwano, koma sitinaope, sitinatope, ndipo sitinafowoke, ndipo sitidzafowoka, sitidzaopa in your absence. Ndiye rerun inachitika mu November 2022, ndi pamene tinayamba kulandira mwano, ndipo president wathu anachitidwa accuse ndikumangidwa. Kenako May 2024 panali ma charges amene ananena kuti tachita drop ma charges amenewo. 2010 ndi pamene lili tsiku losayiwalika limene ife tikulonjeza pano kuti mutatigwirira ntchito yotamandika Achilima, titapirira mu nyengo zoopsa, titapirira mu nyengo zonyozeka, titapirira mu nyengo zosiyanasiyana, chifukwa ife tinakukondani kwambiri. A president athu anamwalira pa June 2010, pa June 10 2024. Mulungu chinamkomera kutenga president wathu, ngakhale ife tinamkonda koposaposa. Timusirenso Mulungu yemweyo, kani mphamvu za Satana kaya munthu akathe kukachita nawo. Ndipo mupitirize kuwusa mumtendere mzimu wanu a president athu. Kusatira kumwalira kwa president wathu pa 10 June 2024, ifeyo pa 12 July 2024 tinavomereza kutuluka mu alliance, chifukwa alliance inali itatulukamo kalekale chifukwa cha nyengo zimene timakumana nazo. Koma ife tinangovomereza kuti tiye tituluke, chifukwa ngati secretary general anthu athu ena amanyozeka, amatukanidwa, president wathu amatukanidwa right, left. Ndeme timatuluka alliance pa 12 July 2024 kunali kungovomereza kuti zikomo kwambiri, simunatifune pa nthawi yonseyi, takuvomerezani kuti tikhale patokha. Mwinanso ni mwayi kuti chipani chathu chipite patsogolo ndipo chikulire kulirebe imene chikulirani. Mmene ndanenera muja, ukafika tsiku la lero tili ndi ma councillors 42 komanso ma MP 12. Tikuyamikireni ma MP athu olemekezeka chifukwa cholima njii kuti tisatire ma ideologies ndi ma legacy a president wathu Dr. Saulos, may his soul rest in peace. Lero tili pano kusankha new office bearers amene apitisa chipani chimenechi patsogolo mosatira ma legacy ake ya Dr. Saulos Chilima, komanso chipani chimenechi kuti chikhale chikukulira kulirabe mmene ife eni ake tikufunira ndi mmene mwini wakenso akumafunira. Kusankha mtsogoleri amene azimva zonena za anthu, amene azisatira malamulo a chipani cha UTM, amenenso tizigwira nawo ntchito bwino kupititsa chipani chimenechi patsogolo. Tikuyamikireni kuti ndife omalizira kupanga convention imeneyi, ngakhale tinakhala ndi ma external forces osiyanasiyana, koma sitinagwedezeke, sitinafowoke, tili pano tonse limodzi. Tikuthokozeni kwambiri. Chipani chikanangoyambika kungoyambika osagwira ntchito inuyo ma regional governor, ma directors amayi komanso ma DOY achinyamata athu, ma district governors, ma district governors, ma constituency governor athu ndi ma DOY aku district, sitikanakula kufika pano. Tithokoze kwambiri, tithokoze kwambiri onse a NEC ndi ma members onse amene mwapangisa chipani chimenechi kuti chikule mopanda kuyang'anira ndalama yochokera ku boma imene imadzera ku parliament, koma tokha timayendesa chipani chimenechi ndi ma contribution athu, ndipo tikuthokozeni kwambiri. Lero chipani chakula ndipo chikukulira kulirabe chifukwa cha inu, ndipo chipani eni ake ndinuyo. Lerolo tinakakhala ndi a president athu, koma chifukwa chonena kuti ali ndi ntchito inanso ngati vice president wa dziko lino, sinakhale pano, sinakhale nawo limodzi pano. Koma tithokoze mmene timakumana ku central committee, anatidalisa kuti tikufunani zabwino zonse asanatuluke kupita ku Mauritius. Tayamikire kwambiri kuti anatidalisa, zikomo kwambiri, kuti tikufunirani zabwino zonse. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti onse amene achoke pano atalandira mipando yawo ya nyuwani akhalanso akulandira mdaliso kuchokera kwa anthu ena onse amene anakhala kugwira ntchito ya chipani cha UTM kuchokera mbuyo monse mmene chipani chimayamba. Ndikuthokozeni atsogoleri athu onse amene mwatilondola tsiku la lero, abale athu onse ochokera ku DPP, ku UDF, ku PP komanso ku AFORD, tikunyadireni kwambiri. Ineyo mawu ndilibe, kwanga nkungokuthokozani kwambiri, kukuthokozani makamaka tabwera zapanga convention inoyo kuno ku Mzuzu, kukuyamikani a regional governor aku Mzuzu North, chifukwa inuyo ndi amene munagwira ntchito yotamandika kwambiri osaona mdima mogwirizana ndi komiti yonse ya ku Northern Region, Honorable Catherine Zumara, Honorable the Deputy Publicity Secretary, the Campaign Director, komanso ma district governor onse akumpoto kuno, kusakasaka president wathu mpaka na ndikufikire nkumpeza, mpaka na ndikumbweresa ku Lilongwe, mpaka na kunatengana tonse mpaka na ku Nsipe. Ife chokupasani ngati chipani tilibe. Inu nonse ndi atsogoleri onse amene mwakhala mukulira nafe, chokuti tikupasani ife tilibe. Tingopempha Mulungu kuti ndi amene angakupasani zosowa zanu zonse. Inu achipani nonse, palibe wina aliyense, chifukwa kuti tataya president wathu amene anatekeseka, anaopa, anafowoka. Tonse tinayima njii chifukwa cha usogoleri wanu, inu anzathu a NEC, Central Committee, komanso inu anzathu akuma region, akuma district, akuma constituency. Mulungu akudaliseni nakupasani zosowa zanu zonse. Lero lotayenda tonse kukafika siku la lero mosawerengera china chilichonse chimene tikumana nawo, koma mwafuna kuti lero tikhalenso ndi new office bearers amene angatitengere pano kupita chisogolo. Komiti yathu, so Chambers, you've been there for us since day one, since 2017. May God bless you and remember you in a special way. Uncle Lekan Loga ndi komiti yonse, Uncle Masankho Banda, wherever you are, our professionals in diaspora, UK, America, South Africa, our professionals amene munapangisa chipani kuti chikule, ma affiliates, Women for Change, Amayi Ticheze, the youth achievers, the professionals of UTM, you made this party to be wherever we are today. And may God remember you in a special way and continue doing that. Ma wing athu ama university osiyanasiyana, makasala athu amene mwakhala mugwira ntchito yoonetsetsa kuti chipani chikhale cha mphamvu konse kumene muli, ena amene muli muno, timakunyadirani kwambiri. Ambuye akudaliseni konse kumene mukuyima kuti muchite bwino kwambiri kupitirira kumene mukuchita bwino pakali pano. Pomalizira kumapeto kwenikweni, tithokoze onse amene mwakhala muthandiza chipani cha UTM in one way and another. Nsalu yathu ya UTM imene kukongolera, ena matigulira nsalu, ma caps, ma shirt, whatever, name them, we thank you very much and continue doing that because we are not going to change. Uniform yathu siusinthaso pena paliponse, china chilichonse. Ngati secretary general nsanachoke pamalo pano, ena onse amene mukhoze pano, kati ti olephera ngati tikhalepo, I doubt, koma muvomereze unena kuti uniform UTM, uniform yake sikusintha. Chilima ndi yemweyo mpaka na lero, mpaka na kalekale. Mukafuna kumapanga nsalu zanu kuyikapo nkhope zanu, muzikavalira kumowa, koma kuchipani cha UTM nkhope yake ndi yomweyo ya Saulos Chilima, logo yake ndi yomweyo mpaka na kalekale, sikusintha. Pamene tipitirize kulemeza mzimu wake kuti ukawose mumtendere, pamenenso ife siku lina limene likubwera tizakhala tili nawo ndi kucheza nawo maso ndi maso, mmene Mulungu chitira mkomere kuti tikatero. Ndiye onse amene mumatichitira zabwino zonse, nimutipempherera, abusa athu olemekezeka, katithokozereni mpingo wonse wa Livingstonia Synod chifukwa chotilola kuti tikhale pamalo pano, komanso chifukwa chotsogolera nafe, chifukwanso chokhala nafe. Ifeyo ndife ana anu, kusonyeza kuti tikulira nafe, mukulira nafe limodzi. Ife tipitiriza kumulira Chilima mpaka na kalekale, ndipo sitikusiya. Pamene tikulira Chilima sitikhala sofoka, otopa, ngakhalenso osabwerera mbuyo. Ambuye azingokudalisani nonse amene tasonkhana pano. Tiye tigwirane manja kuti tipange zonse mogwirizana naye mwini wake, father and founder of this party. May his soul rest in peace and may God remember you and bless you. Amen. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa patron athu, Honorable Masangwi. Ndipereke ulemu kwa secretary general athu, Honorable Kaliati. Ndipereke ulemu kwa central executive yonse yomwe ili pano, ma regional governors ndi executive yanu yonse amene mwabwera pano, ma district governors amene muli muno, ulemu kukuyenererani. Eni ake achipani, ma constituency governors, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa ma professionals nonse amene muli muno, ulemu kwa media amene muli muno mukuyendesa chisankhosi. Ndiperekenso ulemu kwa Honorable Loga ndi executive yanu yonse amene muli ma organizers a convention iyi. Ndipereke ulemu. Kwa anzathu azipani zina amene mwabwera, a DPP, UDF, PP, NDP, AFORD ndi ma observers amene mwabwera muno, ndiperekenso ulemu kwa inu aku US Embassy amene muli muno. Inu tinganene kuti pa ma convention onse amene achitika, ndinu oyamba kupanga ya UTM. Iyi ndi yoyamba kuti mubwere muzaonere. Zikomo kwambiri, chomwe chikuonetsa kuti UTM ndiyokondedwa ndi wina aliyense. Amene sindinakutchuleni, chonde mundikhululukire, koma ndinene kuti ulemu upite kwa wina aliyense amene ali muno. Ma candidature aspirant athu, ulemu wanu ukukuyenerani. Zikomo kwambiri. The British High Commission, thank you very much for coming. We appreciate your coming. I hope ndatchula onse. Inenso dzina langa ndine Olipa Miyawa, Treasurer General wa chipani cha UTM. Ndinavoteredwa mu 2018 ngati Deputy Treasurer General wa chipanichi, komano patapita masiku kapena miyezi yochepa, amene anasankhidwa ngati Treasurer General anapezeka kuti ali ndi ntchito zina. Kuchokera mu 2019 anasiya kugwira ntchito, ndiye chinakomera a principal athu, mzimu wawo use mumtendere, a President Dr Chilima ndi National Executive pamodzi ndi a CC wonse kuti andipange promote ineyo kuti ndikhale Treasurer General. Kuchoka nthawi imeneyo kuzafika lero, ndine Treasurer General wa UTM. Mwaufupi, zanga zambiri ndi ma figures, sindiyankhula zambiri koma ndizingotchula ma figures. Ndiyeno ndikuziwa kuti pomalizira ena azafuna kuti awapase. Ndingoneneratu namba yanga, ndizatumiza ma 9 3 27 90 90. Zikomo kwambiri. Mulipoti mwanga muli introduction, ndiwerenga muchizungu. This report provides an overview of the financial performance of UTM from January 2019 to October 2024. It includes income and expenditure trends, observations, and recommendations while emphasizing transparency and accountability. Summary of the financial activities. Number one, income and expenditure. UTM raised funds from various sources. Monga izi. Tinapeza ndalama kuchokera ma membership fees. So far kuzafika lero tapeza ndalama zokwana 75,761,367 tambala. 75,761,367 kwacha 84 tambala. Foreign donations. In 2020 tinapeza 250 million. Lero mu 2024 atipasaso 10 million yomwe yathandiziraso pa convention iyi. Ma local donations. Pakali panopo tapeza ndalama zopitirira 150 million mu chaka cha 2024. Ndinganene kuti tapeza ndalama zokwana almost 350 million kuchokera kwa ma members athu a UTM komanso ena azinzawo a principal athu amene analiko by then mpaka pano akutithandizanso, komanso ma aspirants athu atithandizanso ndalama, ndi zomwe zambiri tapangiranso convention yomwe tikupanga lero. Mu 2019. Tinapeza ndalama yokwana 2.1 billion. 2019 inali nthawi yachisankho, ndiye mutha kuvomereza kuti ndalama inali yayikulu choncho fika timapanga chisankho. Mu 2020 tinali ndi ma by elections, tinagwiritsa ntchito ndalama yokwana 1 billion. Mu 2020 tinali ndi ma by elections a presidential. Mu 2021 tinali ndi ma by elections ama members of parliament. Mwa iwo tinali ndi zisankho ku Dedza, tinali ndi zisankho ku Nkhotakota, then later on tinali ndi zisankho ku Karonga. Tinali ndi zisankho ku Karonga kumene tinapezako MP Honorable Katwafu amene I think aliso momuno. Ma expenditures amene takhala tikupanga incur kuchokera ku ma revenues amene ndawerenga apapa, ngakhale zina ndanenanso kale, ma expenses amene tagwiritsa ntchito ali motero. Tili ndi ma administrative costs 162,100 kwacha yomwe inagwiritsidwa ntchito mu 2019. Mu 2020 tinagwiritsa ntchito 194,520 kwacha. Mu 2021 tinagwiritsa ntchito 233,424,000. These are only administrative costs. Komano mu 2019 momwemo ndi muja ndanena kuti tinali ndi general elections, tinagwiritsa ntchito 2.1 billion. Mu 2020 kunali ma presidential by elections, tinagwiritsa ntchito 1 billion, and mu 2021 tinali ndi ma by elections ama members of parliament, tinagwiritsa ntchito 189 million. Mwapadera mu 2023 tagwiritsanso ntchito ndalama zokwana 15 million zomwe timasankha mawodi okwana atatu ku Karonga, tinagwiritsa ntchito 15 million. Komanso tinali ndi ma by elections ku Zomba kumene tinagwiritsa ntchito ndalama yokwana 783,000 kwacha. Ma expenditure athu ena akubwera kuchokera ku ma rentals. UTM ili ndi ma offices zigawo zonse Malawi muno, ndiye ma ofesiwo ambiri timapanga rent, ndiye ndalama zomwe takhala tikulipira, mu 2019 tinalipira 10 million 620,000 kwacha. Mu 2020 tinalipira 6 million. Mu 2023 talipira 15 million 240,000. Mu 2024 talipira 17 million 670,000. Zikuchitika choncho chifukwa choti ma rentals akwera, ndiyeno chifukwa chake mukuona kuti ma figures akusintha, kumakwera, kumapita mwamba. Ma expenses ena anapita ku makampeni athu amene timapanga ndi amene ndatchulanso kale. Komanso ma expenses ena amapita, timakhala ndi maliro osiyanasiyana, ma members osiyanasiyana, including a principal athu, kapena ndinene kuti a president athu amene anamwalira pa 10 June 2024. Ndiye maliro takhala tikupanga motero. Mu 2022 tinagwiritsa ntchito. Ndalama zokwana 1,074,000. Mu 2023 tinagwiritsa ntchito ndalama zokwana 1,816,000. Mu 2024, including maliro a bwana athu, president athu, ndalama yonse pamodzi yakwana 123,631,340 kwacha. Assets. The current assets primarily consists of cash holdings committed to the convention related activities. Fixed assets remain under review following leadership changes. Ndifotokozere, tanena kuti ma current assets amene tili nawo panopo, mwa izo ndi ndalama zomwe tagwiritsa ntchito ku convention. SG pamene anali pano anafotokozera kuti ndalama zambiri zomwe tikugwiritsa ntchito timachita kusonkha tokha, komanso ma donors akumatithandizira. So ndalama zomwe tagwiritsa ntchito pa chisankhochi ndi mbali imodzi ya ma assets amene tili nawo. Ma fixed assets, zinthu ngati magalimoto, tizafotokozera bwino patsogolo pano, chifukwa choti eni ake amene amatsogolera chipanichi anatisiya. Ndiye ma changes akachitika, tizafotokoza ndipo muzadziwa. Ma liabilities, chimodzimodzi ma liabilities amene tili nawo ndi ngati convention yomwe tili nayo panopo. Ndiyeno mwachidule ndinganene kuti ndi imeneyoyo yomwe tili nayo. Ma observations so far: the passing on of our leader has impacted financial stability significantly. For example, in 2019, 2020 and 2021 tinali ndi ndalama zomwe tinagwiritsa ntchito zambiri, komabe imene tikupita, of course mwina ndalamaso zinachepa chifukwa kuti ma donors athu samatipasa kwambiri, chifukwa kuti kunalibe election iliyonse. Nthawi zambiri ndalama zimabwera kukakhala kuti kuli zochitika. Ngati panopo tanena kuti tapeza ndalama, ma donors atithandiza chifukwa kuti tili ndi function ya convention. So in 2019, 2021, 2020 and 2021 tinali ndi ndalama ija ndanena, 2.1 billion, 1 billion and 189 million. Ndikukhulupirira kuti as we go ndalama yathu izinka ndamakwera, despite kuti tinaluza mtsogoleri. Komabe tili ndi chikhulupiriro kuti mtsogoleri amene asankhidwe lero, kuchokera mu utumiki wake kapena utsogoleri wake, azatithandiza tonse pamodzi, tizathandizana kuti chipani chathu chipite patsogolo and zinthu zina ndi zina ngati zachuma zidzakwerenso kupita patsogolo. Chinanso chomwe tikuona chokuti achipani tikuyenera kuti tiyesese tipeze njira zina zoti tizipezera ndalama, chifukwa kwambiri kudalira ma donations komanso tikumadalira anzathu akunja. Komano zitha kutheka tsiku lina azanena kuti sitikuthandizani. Ndiye ifenso patokha tiyesese kuti tipeze mmene tingamapezere ndalama. A diaspora, azinzathu, tili ndi azinzathu ambiri akunja amene a UTM apanga ntchito yotamandika kwambiri kuchokera amene chipanichi chinabadwa kuzafika tsiku la lero, and tili ndi chikhulupiriro kuti anthu amenewa atapitiriza kupanga amene amapangira mbuyomu. Kuchoka lero tasala ndi miyezi yochepa kuzafika pa 16 September 2024, a UTM tizalamulira, chifukwa ndi chipani chokhacho chomwe sichinalamulepo. Ma local members, ISG ananenanso apa kuti ma CC members, ma NEC members ndi ma donors oti sitiyatchula mayina awo fuka sanatiuze kuti titero, atithandiza kwambiri pa nthawi yomwe takhala kuchoka mu 2019 kuzafika siku la lero. Ena amatigulira materials, ena amatigulira magalimoto, ena akutilipirira ma rentals, zinthu zosiyanasiyana zomwe akhala akuchita ma local members komanso ma donors athu, ma NEC members, ma CC athu. Tili ndi chikhulupiriro kuti kuthandiza kumene mwakhala mukuthandiza nthawi yonseyi kupitirira mpaka kuzafika pa 16 September pamene tilowe mboma. Ma recommendations kuchokera ku office kwathu, ndinanenapo kale kuti tipeze njira zina zomwe tingamapezere ndalama kuti tisamangodalira njira imodzi yokha. Ndiye ndili ndi chikhulupiriro kuti pamene tikupita, pamene CC yomwe isankhidwe panopo pamodzi ndi NEC akamanga fundo zothyakuka zoti ndalama tingapeze bwanji kuti ma bills amene ali kunjako tikalipire, ndipo tizitha kulipira kuzafika pa 16 September. Point number 2, tikunena kuti treasury ikuyenera kuti ilimbikisidwe pokhazikisa anthu amene azigwira ntchito komanso azisindikiza china chilichonse chomwe chikuchitika kuti transparency and accountability ikhale ikuchitika mopanda chinyengo china chilichonse. Point number 3, tikunena kuti we should boost diaspora engagement. A diaspora tanena kuti atithandiza kwambiri. Ndinangotchula figure, komano mu 2020 nthawi yomwe tinali ndi ma by elections anatilipirira ma monitors onse, I think 2022 anatilipirira ma monitors onse m'Malawi muno ndalama zambiri, chomwe chikuonesa kuti azinzathu kumene muliko, ngati mukumva, mulandire ulemu wanu komanso mupitirize zomwe mukuchitazi kuti chipani chanu chokondeka chizalowe mboma pa 16 September 2024. 2025, yes, pa 16 September 2025. Bullet number 4, tikuti membership mobilization. Tikupempha ku treasury kuti wina aliyense amene ali member kale, mmene tilili munomo, aliyense akapeze nzake, kaya akapeza anthu 10, kaya 20, kaya 50, kuonesa kuti ife 50 plus 1 titha kuyikwanisa. Nde ngati tingakwanise kupanga mobilize ifeyo ene ake, ndekuti anthu aja sazafuna kuti tianyengerere ndi ndalama mmene anzathu akupangira pano, akugwiritsa ntchito ndalama kuti anyengerere anthu. Even nimaona ka clip kena kake kuti anthu alembesa kuchita kuwapasa ndalama. Ifeyo kuchokera mawa tiye tikawauze anthu kunjako kuti UTM timadikira ija lero imukalembese, fukwa tapanga convention yathu. Pomaliza ma acknowledgement, ndithokoze kwakukulu kwa madonors athu amene akhala kutithandiza. Ndanena kuti mu CC mwathu muli anthu amene akhala kuthandiza kwambiri chipani chathu kuchokera pamene abwana a principal athu anamwalira kuzafika tsiku la lero. Mosatchula zina. Komanso pali anthu ena ngati ma aspirants athu, ma presidential aspirants athu athandizanso kwambiri kuchoka nthawi imeneja kuzafika pano. Tinapanga zinthu zingapo zomwe ndalama zake atithandizira ma party members, moti m'magulu ambiri panopo tikuponya tima group, tima figure tomwe anthu akhala akutithandiza. Pitirizani kukonda chipani chanu cha UTM chokondeka. Zikomo kwambiri chifukwa chotithandiza. Koposaposa tithokoze Dr Chilima amene anali a president komanso a vice president a chipani chathu cha UTM, amene anagwira ntchito yotamandika kwambiri kuzafika tsiku lomwe anamwalira. Anatithandiza mu njira zosiyanasiyana, ndiye tikuwathokoza bwana athu pamodzi ndi ena onse. This report emphasizes the need for immediate and long-term strategies to ensure financial sustainability, enabling the party to effectively support its operations and ambitions. Ndisanamalize kwambiri, I've just remembered kuti naiwala kupanga recognize apasta athu komanso council soko ndi ena amene ndinayiwala. Ulemu ukuyenererani. Zikomo kwambiri pokhala chete kumvera ripoti yathuyi. Mulungu akudaliseni. Zikomo.